Aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo et je vous laisse pour la suite. Cette vidéo c'est pour, je vais jouer avec Subway sur Force. Bon, si je dis mal, bah, c'est normal parce que je suis pas anglais, je suis français. Voilà, alors je vous laisse pour la suite. Je vais faire aussi Pianotil 2. Allez, à tout à l'heure. Par Subway sur Force. Bon, désolé, mais voilà. C'est parti. Je pense que ça va faire du bruit, je pense. On verra. Là, c'est World Tour Monaco. Ça va prendre du temps quand même. Hein. Bon, j'ai installé, comme vous avez pu voir. Regardez. Et voilà. Ah, ça va vite. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bon, ça prend du temps quand même. Hein. 1, 2, 3. Fou. Allez, on commence. Bon, vu que j'ai installé, il me montre comment je fais. Mais je sais déjà jouer, en fait. J'attrape la lettre et là, tchouk. Leader, glide. Bon, je fais qu'une partie, après je vous reprends après. Voilà, comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Voilà. Bon, ça prend du temps, mais bon. Bon, je pense que je vais faire exprès, hein, voilà. On va passer à l'autre jeu. On va faire Pianotil. Est-ce qu'il a dit qu'est-ce qu'on va faire? Je vous reprends après, d'accord? Bon, je pense que ça va commencer. Oh, désolé, je vais recommencer. Là, j'étais nulle cette fois-ci, mais je vais recommencer. Alors, regarde qui tu m'habites. Bon, désolé, je vais chanter, mais comme d'habitude. Alors, regarde qui tu m'habites. Cheveux longs comme Kita. Je vais recommencer, je pense. Bon, je reprends. Tiketa, tiketa. 1, 2, 3. Pour le jouer ou pour l'avenir, toi peux m'aider quel cœur. Non, désolé, mais on entend la musique des 12 coups de midi, je pense. Bon, ça va prendre des années, mais bon, hein, je le fais quand même pour la vidéo. Hein. Bon. Là, c'est mon fond d'écran. Bon, bref, voilà. Bon, je vous retrouve après. Et voilà, tout à l'heure. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, abonnez-vous, likez et commentez.